MCA ne intue che chukumi yeto na ba MCA chire isato chio ntobwa atigi ento tutenende tumna besa turago tebinga moja kwa moja ngegento tukuchikora niki so igo as per now into gento kyo katoko kora nda tebe ibintu tu atbigete se budget usitu ara bikire se budget to make sure to bwati bya koleka igo mo MC ndo bwenchura cha ago tebinga gusege ntonkere nganga na kolire kena bono tura tebenga ese bintu tu abigete budget gento nkobwati gusina bwati rigi akoliru neke na keri neke ege tukera ko boligo asi county ya Kisii bakwana no mugabana bakabekera ense mo 39 million kire ward na bakarwa emerogerio yama biyamono muradi ande alibuo wono kurwese point yeyo alibuo mo habeke kende ensemo na inwe osemero bindere mo abekire ase serikali igali ya county ya Nyamira ejumo andrata ko bwate muno mo MCA biyamono sana kine kiona inchi nata gitegocha biyamono ekarutu asoete ekepindi ya kabere na ba MCA na ritu asukumete na intwe korete gento kekurumye program based budget egento keria mogo tebango ne chibase moko bekese ward togatebyo mugavana orengo the late nekaramanga kera ese budget na intu na ba MCA ntotagete otobekere 20 million na intu togo tebanga ese 20 million ne karutu ari goita bintu mbere tu ari korora bia bwa tukukani tu tebanga ese 20 million ari tu atebete tukagachenya getari ya geseneno egetane ya gachire geseneno eyu mugavana achitaka yonjore kabe cancer center ejundo jina ande bado tara peak sengichi machine kiata keiro mario gata keiro tayo wono tutakite yonjore ebe health center ese yiri gintu kiranyara konya bantu bombangi nanyoreta ya gachire ya tigitunjera chibase chiese 20 million tu arasabete achiro chitoka jaroseri tukajegitariya mangana covid yacha tukakora ase chibase chiechio ekaro chi budget yeju tu areko ya 20 million nero tu areko bagana ekarutu ajebaganire yagenda kwa gaje birasi BCD yagenda cross chipara chibese se 20 million boni gesi twegeti etwaje getiere 15 million ase 15 million ije tu asabeto mugavana na into toy ku 35 million gavana gatwere sarende mangana na area industrial park egetinkere kebweneta comment chibesa chie office ye nene ye county tu bono bado tore hostel chibe chi office ya national government ebitinkere kyanyama ya tokate mulende binte bikara support isibono tora clear all bending development keregento kerigetigarete togekore bono tumana kuja koirana tobe allocated 30 million muna konya tuwa sabire so that 90 bono tuwa manyanga esi 30 million yechese ward nkobe kande chi million ibere asi chinsoko unaboniga ntuwa beka chibese 15 million